One Pre, one Crankist, one Pre, Yan Crenshaw. Phuphu ayifane hamba ngaze eqhuba ixhego lemfene ebusuku jambase lathi lizwe emaphupheni vuka uthandaze namhlanje ungamyekeli ujakalasha dakase before zikhala sixoxisane sidodisane uthopha uyichaze usamile umbuzo ufenze zethu sifuna i-answers ubani owayethe bu-El Nino ufuna i-masters ndikufonele direct khangan-acte like i-coward I thought mna nawe wemzwa ifane sizi-brothers xa ndikuzobela ipicture ngibona lisa kule canvas ifeature yam kudlozi iye yakunyusela i-numbers obustak umile njenge-trance esishaya i-hazards ulost ulahlekile waza kumnda kunika i-campus mlomo wakho uxwebile ngathi u-advertise izambak kawuyeka i-social media akhe sithethe njenge-adults ewe before ndixabele ngezembe khawusondele ke sishuka ucele nyewe ndonele ukudelelwa ngamakhwenkwe masisele nantsi ibhotile yesijwejwe suba licephe ufuna uphatha kuphethwe umisile untetho ugabada kanoveje nditya izithende uzodliwa ngamabhere utsho ngesidwedwe ngathi ukulekwa zingqeqe esisimenqe somele kwi-underwe kamgebe ndivathi iqaqela isuza kunuka igqabile tswele elimenemene lihamba libhayisa ifekefeke thetha umbolo ngomlomo phana kumhlobo wenene yayibona le nto isiza idlozi lam lakhitha khandlela lam lilila wanixelela unolitha enibhoksa kutwitter bawamthola kutinda gqibele kudala ugiga akanandawo yokhidla wamphutha on ustripper right now ndiphula izitya siphi islice sam sepizza ambozeka ngemitya yayibona le nto isiza idlozi lam lakhitha khandlela lam lilila wandihlebela unolitha enibhoksa kutwitter bawamthola kutinda gqibele kudala ugiga kanandawo yokhidla wamphutha on ustripper right now ndiphula izitya siphi islice sam sepizza ambozhenga ngemitya El Nino ngeke zamchekisha but andimfumani andimfumani El Nino because naye bendifuna umbuza naye uyabo so uba uyafika mphulaphula umhlobo ne-FM ufika besincokola no-Ayifani ungabalandela ke bayi-2 ingakumbi u-Ayifani beyibhalela nto kufacebook wakhe.